Na Aruba mi a bisa ku tur kos a kana netjes djadumingu i pa esaki mi ta gradisí tur esnan ku a hasi uso di nan derecho di voto i konsulado ku a perkurá pa tur kos a kana bon. Lamentablemente, despues den oranan di atardi i anochi i despues pa ku e resultado a bin hopi polémika ayanan na Venezuela. I meskos ku e komunidat internashonal tin duda si e resultado publiká ta reflehá e realidat di e votashon i komunidat internashonal i den esaki Aruba i Reino tambe ta pidi pa transparensia. Mester kumsa ku bisa ku e boluntat demokrátiko di e pueblo di Venezuela mester wòrdu respetá. I aki na Aruba i den Reino nos ta hopi preokupá pa e desaroyonan desde djadumingu anochi i nos ta uni na komunidat internashonal di hasi un apelashon pa transparensia kompleto den e proseso di elekshon i den maneho di e resultado. Pa loke ta Aruba, nos ta preokupá i nos ta sigui hopi di serka i ku hopi alerta e desaroyonan di último oranan na Venezuela. Aruba tin e frontera ku Venezuela será kaba sowieso te fin di ougùstùs. Esei ta un desishon ku nos a tuma 3 luna pasá kaba. I tanten ku no tin stabilidat na Venezuela, e ta bira difísil pa kontemplá pa habri e fronteranan aéreo ku Venezuela. Mas nos ta èkstra alerta i di akinan mi ke pidi un biaha mas na henter komunidat na Aruba pa nos tene kalma, pa nos ta trankil. Aruba ta un pais ku ta biba di turismo. Nos ta biba di servisio ku nos ta brinda nos bishitantenan. Na Aruba nos no por tin espasio ni pa turbulensia ni pa intrankilidat. E situashon na Venezuela no ta un situashon nobo, ta un situashon ku ya di dia, promé dia di nos gobernashon na 2017, tabata un problema i el a sigui ta un problema. I no ta algu ku nos por solushoná desde Aruba. Pero por fabor, pa mantené kalma i trankilidat aki na Aruba. Nos ta hopi preokupá pa e situashon di esnan ku ta biba na Venezuela, na e momentonan aki ta pasando aden, di e situashon interno di Venezuela, i nos lo sigui monitoriá, nos lo sigui ta alerta, i lo mi ke pidi pa nos tur uni den orashon, pa pronto bin un solushon na e situashon aki na Venezuela.